Tikulandreni kwina kulikonse kumene muli mpulogalamu yathu ya lero ya Catholic Perspective pano pa Radio Halinafe. Ndipo ine langa dzina ndi Peter Dumayo. Nditero kuti mpulogalamu ineyi timakhala tikupasirani zosiyana-siyana nkhani zokhudza miyoyo yathu komanso zina zimene zimatikhudza ku moyo wa Chikhristu komanso wathupi. Ndipo leronso sindili ndekha mu studio muno, ndili ndi bambo Louis Chikanya. Mwaswera bwanji bambo? Ya ine ndaswera, mwaswera bwanji Peter. Ndasweraso bwino kwambiri. Ndi matero ndi mauza anthu apa kuti timakhala ndi nkhani zimene timakambirana zokhudza mwina miyoyo yathu yathupi komanso moyo wa uzimu. Timakhala ndi matopiki osiyana-siyana. Leronso tabweranso nawo mutu wina umene tikhale tikukambirana. Kwambiri tikhale tikuyang'ana za Lenti. Monga tonse tikudziwa kuti kodi tili mnyengo imeneyi ya Lenti masiku 40 kuyenda ndambo Yesu mkusauka kwawo kukafika kuti tikauke nawo limodzi pa tsiku la Pasaka. Tsono abambo mwina koyambirira kwenekwene ntero kuti tiyambire motere kuti Lenti anthu nkumadabwa kumafusa kuti kodi Lenti nchani komanso tikhale tikuona mwina tikachoka ku Lenti tikambe za Mulungu woyera umene tilimo lero umu komanso kunena apo za Good Friday komanso kukwambapo za ophunzira awiri Ambuye Yesu Petro mpira. Sindikupanga preempt koma ndingofuna ndaonikire anthu kuti kodi tikuwabweresera chani tsiku la lero koma poyamba titero kuti Lenti ndi chani abambo. Zomwe kwambiri Peter, Lenti si mawu achilendo pakati pa Khristu ochuluka. Makamaka Khristu achikatolika si mawu achilendo amene wa Lenti. Timadziwa kuti ndi imodzi mwa nyengo za mu mpingo. Mpingo tini nyengo zingapo, nyengo ya mpingo yoyambirira imene mkatolika aliyense amadziwa kuti timayamba chaka cha mpingo ni nyengo ya Advent. Nyengo ya Advent imene imatitengera ku Christmas. Christmas ikatha milungu iwiri tamaliza Christmas ndio timamba chaka cha mpingo. Timati nyengo ya pachaka. Tikamaliza nyengo ya pachaka ndi mulungu wa number 8 pachaka ndio timachita break nyengo ya pachaka pa la chiwiri before la chitatu la Prusa. Ndio kuti tikamba nyengo ya Prusa, tikamba tsiku la Prusa. Tinoti nyengo ya Lenti timayamba ndi tsiku la Prusa la chitatu. Nde timapita nayo mpaka na la Mulungu la 6 limene limakhala la Mulungu lakanjedza. Ndio kuti timalowa Mulungu woyera. Tikalowa Mulungu woyera mamaliza Mulungu woyera ndi madzulo 6 o'clock madzulo pamene kumakhala miyambo ya sembe za misa za Pasaka. Ndio timayamba Pasaka, Mulungu woyamba wa Pasaka mpaka na Mulungu wa 7 wa Pasaka. La Mulungu la 7 apala limakhala la Pentecost Sunday. Imene timamaliza nyengo ya Pasaka. Ndio timapitiriza ndi nyengo ya pachaka ndi Mulungu 9 wa pachaka. Pacha tinalekeza pa 8 kuti tiyambe Lenti. Ndio timakapitiriza ndi la Mulungu la 9. Kuchoka la Mulungu la 9 mpaka na November pamene timamaliza milungu ya pachaka kuti tiyambe Advent. Ndio timangopita choncho. Ndio amachula kuti seko. Fati timazungulira tikachoka chaka A timapita chaka B, chaka C, chaka A, chaka B, chaka C. Pano pati chaka chani Peter? Tili A, B, C. Aha, magwido. So ambiri mulingati Peter. Magulu ambiri mulingati Peter. Tili chaka chani? Aha, chabwino. So timayimda choncho chaka A, B, C. A, B, C choncho timazungulira motero. Nde tili munyengo ya Lenti. Nyengo funikira kwambiri mu mpingo chifukwa ni nyengo imene imatibweretsera ku chimake chenicheni cha zaka mafista mu mpingo, zaka za mu mpingo. Kuti mpingo Chikhristu chilipo chifukwa kuti Ambuye Yesu anauka kwa kufa. Ngakhala Ambuye Yesu sanauka kwa kufa, tinakhala anthu ochititsa chisoni kwa basi. Mena manena Paulo oyera kuti tinakhala anthu ochititsa chisoni kwambiri, ochititsa manyazi, koma Ambuye Yesu anauka kwa kufa. Chifukwa chake timanyadira, chifukwa chake sindife anthu ochititsa chisoni. So nyengo ya Lenti ndio funika kwambiri fo imatikumbutsa zimene Ambuye Yesu anadutsamo. Masautso siyana-siyana amene adutsamo. Ndeti zitikudza kuti zimene timachita zinasautsa Ambuye Yesu. Nde makhala mpingo matilimbikitsa kuti nyengo imeneyi ndi akulapa, kupemphera, manso kutumikirana, kugwira ntchito za chifundo. Maso kusala zinthu zina kuleka, zinthu zina ndi zinanso kuchepetsa. Nyamati kupunguza ndi kusala. Ndio kuti kuchepetsa ndi kusiya zinthu zina. You can't say kuti ndichepetsa kutukwana. Kutukwana timasiya.
Koma ungathe kuchepesa chakudya, upunguza chakudya, koma kusala zinthu zoyipa. Timasala zinthu zoyipa, timachepesa zinthu zabwino. Chabwino. Pali kadzina kena kake limawerenga kuti 40 Lent kapena quadragesima. Aha. Yes. Ndi Chilatini. Quadragesima ndi kuti afuna tanthauza kuti mwayamba nyengo ya Lent masiku 40. Quadra 40. Quadragesima. Nditi So what is significance ni masiku 40? Because it over 40 days. 40 ndi nambala imene Bible amagwisa ntchito kufuna kungosonyeza kuti ndi masiku ambiri amene zinthu zachitika, kapena masiku ambiri amene mwakhala mukukonzekera. So zinthu zachitika kwa masiku ambiri ndi amangoika 40. Chifukwa chake kuti la 40 lakwana. Utanthauza kuti nthawi yakukwanira tsopano zatha zakukwanira. Liti la 40th. Ndi kuti chimodzimodzinso Ayuda akamampasa punishment munthu amati amukwapula Aroma. Amati amukwapula zikoti 40. Koma amachosera chimodzi ndi amakwapula 39 in case kuti mwina akhozodutsitsa. Ndi amaopa kuti asamadutsitse ndi amapanga -1. 40 - 1 amakwapula 39. Paulo era anakwapulidwako nthawi ina zikoti ananena ikha kuti nakumana ndi manzunzo zochuluka pa nyanja, napulumukira kathabwa, anthu ananigenda pafupi kufa, ananikwapula 39. Choncho simene timene amawerengera. So 40 kusonya kutanthauza kuti nambala yosonyeza zochuluka. Mwakonzekera masiku ochuluka, kapena zachitika masiku ochuluka. Siwamati Aisraeli anayenda kuchokera ku Egypto kupita ku Kanaani zaka 40. Sikuti amawerenga chaka choyamba, chaka chili mpaka na 40 years. Ayi, koma angofuna kuti anayenda zaka zochuluka. Mvula nthawi ya Loti ija, nthawi ya Jeni, auti inagwa mvula masiku 40. Iyayi, uzati masiku 40, 1 2 amawerenga ndani? 1 2 mpaka na 40. Angofuna nazo kuti mvula inagwa masiku ambiri. Ambuye Yesu anapita ku chipululu ali kupemphera kwa masiku 40. Sikutezo kuti anawerenga tsiku loyamba, lachiwiri, lachitatu. Ayi, afuna ndozana anakhala kwa masiku ochuluka ku chipululu kuja kupemphera. Ndiye tanthauzo lake la 40 Bible. Bible is full of symbols, figuratives, images. Ngofuna kutanthauza it's another way of speaking. It's another type of language imene anthu amachitira communicate kugwisa ntchito jen. Ne mwachisanzo ngakhale pa chilankhulo chathu, pa chichewa, pa chikhalidwe chathu, chichewa for example, timagwisa ntchito mawu ena amene tikagwisa ntchito zimatanthauza more than chinthucho. Mwachisanzo mphasa. Kaona kuti amangokhalira pa mphasa atanthauza chani? Koma mphasa is something very important mu community mwathu. Ndiye tikanoti amangokhalira pa mphasa, utanso kuti chifukwa mphasa nchinthu chogonapo. Ndiye munthu amangokhalira pa mphasa utanso kuti odwala amangokhalira kudwala. Kapena chifukwa chake ngakhale Bible anagwisa ntchito mawu omwewa lachichewa kuti nyamula mphasa yako uzipita. So mphasa is more than just that instrument. Imatanthauza zina zo deep than that. So ndiye mmene amagwisa ntchito language nthawi zina. Okay, tikuyenda be mu Lent imeneyi. Tachoka mwina kuphusa kuja tayenda tafika Palm Sunday. Tikuyamba Mulungu Woyera. Ndi ziti zimene zimachitika Mulungu umeneyi? Mulungu Woyera, Mulungu ofunikira kwambiri, Mulungu omalizira wa Ambuye Yesu pa dziko lapansi. Asanachoke Ambuye Yesu anakhala Mulungu umenewu omaliza, ndipo tsiku lilonse kumachitika zake. Kuyambira Monday mpaka na Friday chama 3 o'clock mene Ambuye Yesu was expiring. Kunachitika zambiri. So when you may ask, Monday what happened? Tuesday what happened? At least people know about the Thursday, Friday. Koma Monday Ambuye Yesu anayandikira kumudzi umene una kufupi ku Yerusalemu. Amazindikira kuti nthawi yake. Remember, he is God. Amadziwa everything that was going to happen. Amadziwa kuti Judas Iscariot ampereka. Everything amadziwa in Mulungu. Nde Monday anayandikira ku Betania, mudzi umene unalilumikiza kunayandikana kwambiri ndi Yerusalemu, kumene amapita ukaphedwa. Ku Betania, if you remember very well, kunali family
imene amagwirizana nayo kwambiri Ambuye Yesu. Anthu atatu a family imodzi anali ndani katikisimu pita amene. Lero mwakatikisimu. Era kuvuta. Sono ofusa kafusa. Ku Betania kunali Lazaro, Marita, Maria. Family imene Ambuye Yesu amakondopita kwambiri. They were family friends. Anthu amagwirizana. Remember the wiki yomweyi imene anadzutsa Lazaro chokera kwa kufa. Ndi anthu were threatened, Ayuda were threatened kuti munthu akungotchuka tu uyu munthu tu atipweteketsa kwa Roma akuboma. Chifukwa amene anali amalamulira tu anali Roma. Anasiya magavana awo madera kuti azilamulira m'malo mwa mfumu ya ku Roma. Maderamu munali magavana ngati Pilato anali mmodzi mwa magavana. Herode anali modera lina. Chifukwa chake Ambuye Yesu mujana watenga kupita naye uku. Kupita naye kwa Pilato, ambweza kupita kwa Herode. Koma anayambira kwa Kayafa. Kayafa anali wasembe wankulu. Anali wasembe ku Yuda, so he was a Jew. Nde anali nkabwalo gawo. Kumeneko kamene amangatchula kuti Sanhedrin, bwalo la Yuda. Menemo makhala nsembe achina Kayafa wankulu wansembe wankulu ndi afarisi ena makhala menemo. Mwina akasokoneza amakamba nkhani kumeneko. Ndi Ambuye Yesu atasokoneza according to iwo au Ambuye Yesu anasokoneza anapita nayo ku Sanhedrin. Kumeneko kumene anachoka nayo kumene kupita naye sono kwa Pilato. Pilato akuti sinumpeza mcholakwa ngupita, of course ndapita kwambiri kukuma nifotokozeza Monday, Tuesday, Wednesday. Chifukwa zione kuti palibe chilichonse chimene chikudziwika bwino. Ambuye Yesu amapita ku banja la Lazaro, Marita, Maria. Amapita kumeneko kakhala nthawi zina magona konko. Kumenekonso paja Maria anadzoza Ambuye Yesu mapazi. Kunyumba kwa Betania yako kuja Judas Iscariot mukono mafuta. Do you remember kuti ndalama zingati zimene ananena kuti mafuta tigulitse ndalama zakuti? Judas nthawi kumene kunyumba kwa nana kuti ndalama 30. Ndalama zomwezo zimene anamupatsa Ayuda tena kuti mutipasa ndalama zingati kuti nkupaseni Yesu. Zinali ndalama zimene zonso. That amount. You see, this man was very greedy. Judas anali very greedy. Ndalama zomwezo anango chajaso zomwezo zimene anaona kuti mafuta awawa ndalama 30 zinakakwana. Ndalama yomweyo imene anampatsa ukuku. So that man was he planned this. Nde Monday ndi siku limene jaso between Monday and Wednesday ndi masiku amenewo amene Ambuye Yesu akudutsa akupita ku Yerusalemu pajatu chikondwerero chilichonse cha Pasaka chimachitika ku Yerusalemu. Chimachitika ku Yerusalemu. Nde amadutsa Ambuye Yesu choka ku Betania. By the way, choka ku Betania kupita ku Yerusalemu is not very far. Ndi 4.2 kilometers amayenda anthu. Pafupi. Amayenda kubwerera kupita nde ni nthawi imene Ambuye Yesu anakwapula bathu. Kutempere kuja. Inali nthawi imene kuti Ayuda amanena kuti Muyuda aliyense kulikonse kumene ali azibwera pachaka ku Pasaka. Asajombe Ayuda ambiri they were going to attend mwambo wa Pasaka. Nde umayamba msanga. Si kuti mangofika lero umayamba msanga mwina masiku angapo before the actual day. Nde anthu amauza kuti azikagula zinthu tsopano gule nkhosa, nkhunda zokapereka sembe. Nde amanena kuti nkhosazo zigulidwe mtempire osati kwinayi. Ukachoka nazo kwina salola kupereka sembe. Achina Kayafa ma high priest samalola kuti ndi chimene chitoza abuse. Chifukwa anthu amafuna kuti ndalama zitenga ndiwo akuluakulu. Wina aliyesa sagule kulikonse mgule konkuno. That already tells you kuti afuna ndalama zonse zizipita uko. Ndi Ambuye Yesu zimenezo anadana nazo. Ne namba kwakwapula utatuluke nyumba muja chani. It happened between Monday and Wednesday. Then Thursday mpamene sono amauza ena maophunzira ake kuti sono pitani ku nyumba yakuti kumene kumkakonze malo kuti ngachitike phwando. So phwando linachitika lachinayi. Ndi anapitadi kuphwando. Ndi aphunzira ake kuphwando kuja anakonza sakramenti la Eucharistia ndi sakramenti la ukulu la usembe. Powatuma anapanga sakramenti la usembe. Then nkomweko kumene anawatsuka mapazi. Kuwatuma kuti muzichita zomwezo, muzitumikira ena.
then atachoka kumeneko basi nkhani yavuta tsopano. Yudasi uja chifukwa anachoka kupita ku garden kuja. Yudasi uja kale nda Yuda munthu uja tunkhuzoka kupatsirani tsopano. Ali kumundako, ali kudimba. Basi anthu aja anapita naye then kuja anampyopyona anampanga uji sign yoti ndameneyo. Basi anthu aja ndameneyo basi nkungwira Ambuye Yesu. Then milandu tsopano kupita naye uku mpaka finally Ambuye Yesu was found guilty. Zinthu zake, ma charges yake akuti amauza anthu kuti asapereke msonkho. Bodza lankunkhuliza Ambuye Yesu sanazwe kwa anthu kuti asapereke msonkho. Kweya Ambuye Yesu in fact amalimbikitsa anthu kuti apereke msonkho. Mkumbukira pena anthu anabwera kuti amuyese. Kodi tizipereka msonkho kwa ndani? Kwa akunja kapena kwa Ambuye sana dijani? Nionetseni ndalama. Akuti pali pankope pali ndani ya Caesar Kaisala. Ndiye kampatseni Kaisala zake Kaisala. Amauza kuti kaperekeni msonkho ndalama iyi kampatseni msonkho. Ukumbukira nthawi ina Petro anamuza kuti kodi tizipereka msonkho ifeyo kapena bwanji? Anamuza kuti pita kakweza sombayo ukakaikanula kukamwa ukapeza ndalama. Ndalamayo ukakhome msonkho wako ndi wanga. Amatero Ambuye Yesu. Ndiye ngonena kuti munthu amaletsa anthu bodza lenileni limene nkhani yake sina ende bwino chifukwa chake wina wake ukenya ananena kuti nkhani ikaloweso kukoti ya Ambuye Yesu. Tikaloweso kukoti tikaona kuti nkhani ya nini iti. Chifukwa anamnamizira zambiri. Amapangisa chipwirikiti. Amagwira ntchito tsiku la Sabata. Actual fact ni kuti amalola pa tsiku la Sabata kupulumutsa moyo wa munthu. Osati kuononga moyo wa munthu. Zimene amachita Ambuye Yesu nkupulumutsa miyoyo ya anthu. Ngati amagwira ntchito Ambuye Yesu pa tsiku la Sabata ndiye amachiritsa. Ndiye ndani angadane kuchiritsa? Palibe. Chifukwa if the law is really telling kuti asamachiritse wanthu pa Sabata munthu akhale choncho then that law is bad. Ngati lamulo limbikitsa kuti anthu avutike, lamulo limene is not a good law. So zina zima charges yena amene anawapanga charge Ambuye Yesu anali amenewo amene ndi abodza. So then anapeza kuti usiku tsopano wa lachinayi lomwero achina Petro tsopano wayambo mukana Ambuye Yesu. Zitathina tsopano mikondo akuona mikondo malupanga silikali anati koma pano anali mantha. Kunali kuopa. Koma atalonjeza kale kuti aniza kutsatana Ambuye Yesu ngakhale ena uthaweni koma ine ndekha ndikhala nanu ngakhale nife chani Ambuye sana muziratu pacha. Lero lomwe tumutikana itambala sana lile mukhala mtatikana katatu. Ambuye ndio kunali kukana. Nezimenezo singateke mpaka anatenga chikwanje nkusenga kutu la munthu wina. I think he was really determined. Kungoti sana aone kuti kutsogolo kubwera zotani. Chifukwa una munakakhala niwe mnakaita chimodzimodzi. Chifukwa zinazoopsa kwambiri. I understand Peter. I understand mene zinalili zinthu situation mena lili. Olo ineyo ndithu mwina the least I could do was kungokatawa. Mena anachita achina Thomas, amachita Mateo sakuoneka, achina Filipo sakuoneka, anangotawa. Koma uyuyu analimba mtima khala nawo. Anapita kumaenda nawo ndithu kupachapatali gulu muja atukuotha moto nawo sonkukhala pompo Ambuye Yesu akumpanga mlandu kuko. Pamene amabwera wina kuti uyu anali naye uyu. Pamene makana ine kunali sinuzidziwa ine. Unali mantha. Chifukwa chake Ambuye Yesu atauka kwa kufa. He was concerned kwambiri. He was the first to go ukaona kumanda. To not was the third wayamba pachanali mzimayi, then kubwera Yohane, then yeyo nkubwera mboyo. So anali part of the people who went first kumanda ukaona Ambuye Yesu. So nzo kuti munthu izina mukudza sobano kuti tambala uja Ambuye Yesu ananena kuti azalira waliradi ndi anali chisoni chachikulu. Ndi atamfuta Ambuye Yesu wauka ndi kuti zambiri sobano zimabwera amachitariko kuti munthu uja matiuza to munthu uja. Munthu uja matiuza chifukwa chake anthu angapo amapita ophunzira ena amapita ku Emmaus. Anakumana ndi mlendo. Nkumakambirana kuti tsono anafusa mukambirana zotani? Simunamve ino ndiye mlendo ono muje mu Yerusalemu muno ndi mlendo. Simudziwa zimene zachitika mu Yerusalemu lero tsiku la chitatu munthu uja amene amatuzoti apulumutsa Israeli koma lero nani? Ndi Ambuye Yesu anoza koma ndinopusa kwambiri. Simukhulupirira malembo. Zimene ananena simukhulupirira. Kuti mwana wa munthu adzayenera kuzunzika. Ndipo tsiku la chitatu adzauka kwa kufa. Ndi akuyenda choncho pamene
anazindikira akunyema bread atauza tiyeni tipite uku kuti kwadakale tini kwathu. Yeah, ali kunyumba pamene Ambuye Yesu atanyema bread anakumbukira zimene amachita nawo limodzi. Chifukwa that was not the first time kumachita zimenezo ndophunzira aka amachita ndithu phwando lija. Koma this was the last supper. Phwando lomaliza. Ndi anawa makumbukira nda Ambuye. Ndi unali uthamanga tsopano koza wanthu mtauni muti wauka tu wauka. Ndi anthu amakumbukira manena adi munthu uja. So those are some of the instances that happened. My instance amene anachitika ku Yerusalemu pamene tikukumbukira kuti Ambuye Yesu anafa, Ambuye Yesu anauka kwa kufa. Ndithu mwachidule Peter zinthu zake zimenezi. Alright, timakamba kwambiri kuti Mulungu woyera ndi umene tinakhazikikapo kwambiri sizalo mkati kwambiri kuti dzulo tinali ndi mwambo wa Christmas. Yes. Tinene kuti zikugwiriza naso bwanji mwina ndi Lenti komanso kuti chifukwa chani unabwera mkatikati mwa Lenti. Mwambo umenewo umene wachitika lachiwiri ku Archdiocese ya Lilongwe, madayosisi enanso kuti dayosisi apanganso kumzuzu apanganso lachiwiri, madayosisi ena mapanga lachitatu. Ndi mwambo umene uchitika lachinayi. Chabwino. Umene uchitika lachinayi chifukwa ndi lachinayiro la Mulungu loyera limene Ambuye Yesu anapanga masakramenti a Eucharistia ndi sakramenti la ukulu. Ndi aepiskopi ndi ansembe limodzi ndi akhristu amapemphera limodzi kukumbukira tsiku limenelo limene Ambuye Yesu anachita zimenezo. So pa mwambo umenewo aepiskopi amadalitsa mafuta kuti ansembe azigwiritsa ntchito pa usembe wawo pamene akutumikira kudzoza anthu, kubatiza, ka episkopa kudzoza wansembe ndikuona kuti akhale wansembe akatukumeni mafuta amenewo amene amadalitsidwa lachinayi loyera limene kuno kwa Jose tachita lachiwiri ka kumzuza chitaso lachiwiri. Limapanga so linene kukhala lachinayi kwenikweni. Sifo lachinayi limene timakumbukira Ambuye Yesu konza sakramenti la Eucharistia, sakramenti la ukulu maso anatuma ophunzira ake kuti azikatumikirana pokatsuka mapazi. Pamene pani mafusa pamene pabwera so kumene kutsopano kuti lachinayi Ambuye Yesu anatsuka mapazi au ophunzira awo. Zimene amapereka uthenga otani kwa Kristu ife apa nofe. Tonsefe choyambirira ansembe kuti azitumikira. Chabwino. Chimodzimodzi Kristu azitumikira. So Ambuye Yesu posuka mapazi anthu chifukwa ndi inali ntchito ya kapolo imene icha. Zimene amapanga kwawo akunena kuti chifukwa cha mene dera lili kuli fumbi, kuli michenga yambiri komanso nkotentha nthawi imene at least nthawi ya Ambuye Yesu amavala kwambiri, amavala masando. Ndi akaenda mitunda kwa zoti basi afika pa khomo ndiyoti mapazi makauti mwatuwiratu. Ndi amanena kuti avule masandozi awo then asanalowe mnyumba pamakhala munthu makamaka amene anali ochita bwino, makomo wawo ochita bwino amakhala ndi waganyu kapena kapolo, amatchuluti kapolo pa khomo kuti anthu akamalowa aziwatsuka mapazi. Nchifukwa chake Ambuye Yesu atalowa mnyumba ya mfarisi wina sanamtsuke mapazi, anamtsuka mapazi ndi mzimayi oyendayenda atabwera na Yesu analowa ngumapsuka mapazi Ambuye Yesu ngumapukuta ndi tsitsi lake. Chifukwa chakuti mwene wake nyumba uja sanachite mwambo umenewo. So unali mwambo wa ntchito olembedwa kapena kapolo amene amatsuka mapazi anthu olowa mnyumba. Ndi Ambuye Yesu anatenga chilo kapoloyo kuwaphunzitsa kuti ananiti muona ti olo mapazi tu amene timatsuka uchali chikuchota atsogolera bwere kuti utsogola amene asukidwe mapazi abwere kuno kutsogolo mapazi ena makhala kuda mapazi ena makhala kumapaziri koma mwene kuti utsuke ndithu. Ambuye Yesu afuna kutanthauza kuti tiye tizitumikirana ngakhale mpovuta ngakhale pena pone kuti koma izizi koma tumikira ndithu. Amafuna tonse tilimbikitse kuti tizitumikirana potsuka yomweyo nkuyamba kuti onani niyo manichula kuti ndine mphunzitsi chabwino koma ndikuchita izizi kufuna ndikuphunzitseni kuti muzichita zomwezi. Alright. Kumbukirana okondedwa omvera tili mkatikati mwa program ineyi ya Catholic Perspective pano pa Radio Alinafe ndipo lero ndili ndi bambo Louis Chikanya tikukamba kwambiri za Lenti komanso kuunikira Mulungu woyera umenewu tayamba lija kuchokera pa la Mulungu la Kanjeza ndiye tili kuyenda kukafika kuti mpakana tikafike la Mulungu. Ndiye alongosola apa ziwiri zingapo kutifotokozera kuyambira lolemba kuchina chitika nchani Ambuye Yesu anatani lachiwiri lachitatu komanso lachinayi anatani Ambuye Yesu. Tikupita mawa lachinayi loyera limene Ambuye Yesu
tsuka mapazi ambuye Yesu awanthu yes komanso ndi pamene masakramenti amenewa awiri anapangidwa la usembe ndi laukulu. Masakramenti awiri amenewa mu mpingo wa Katolika ngofunikira bwanji? Simayenderana kwambiri masakramenti amenewa chifukwa popanda kwa nsembe ndiyo kuti mulibe sakramenti la Ukaristiya. Ndiyo kuti be Ukaristiya kuti ukhalepo you need a priest kuti akhalepo. So Ukaristiyawo ambuye Yesu anaukhazikitsa kuti chikhale chikole. Ikhale pa Chingerezi legacy. Kuti ndikuchoka koma sikuti ndikungokusiyani ngati ana amasiye. Ndikusiyani sakramenti. Anatipatsa masakramenti awiriwa. Sakramenti la Ukaristiya komanso sakramenti la ukulu. Kuti wansembeyo azichita za Ukaristiyazo. Choni masakramenti ofunikira kwambiri chifukwa ndamene akumanga mpingo. Kuti mpingo umodzi Ukaristiya umene umabweretsa tonse pamodzi ndi Ukaristiya. Ndiyoti wansembe ndikufunika kuti akhalepo kuti azibweretsa umodziwo. Chifukwa ndi wansembe amene ambuye Yesu atampatsa ntchito kuti azimubweretsa yeyo ku anthu. So timabweretsa ambuye Yesu ku anthu popanga sakramenti, popanga nsembe ya Ukaristiya. So ndi sakramenti ofunika kwambiri chifukwa chake amana kuti is the mother of all sacraments. Ndithu chabwino tikusuntha tikupita lachisanu Good Friday. Pamene tikupita ku lachisanu loyera mongo yambiriratu kuti zimene zinachitika lachinayi loyera led to what happened pa Friday. Ndiye timanenapo za Petro loyera komanso Judas. Kuti zimene anachita anthu awiriwa zochititsa manyazi kwambiri. Zimene mwina tikozo machita blame leroli kuti anthu amenewa koma Judas koma apita mpaka kumkana timachitaso zomwezo ifeyo. Ndipo pano wiki ino anthu akuti tili mu wiki ya Judas. Wiki ya Judas ni Petro. Petro tumuchose bwana. Void ndina Petro. Akhalapo ndito. Anachita zochititsa manyazi kwambiri. Chiyambire Judas. Judas Iscariot osachitako sense pamene anali kudya limodzi ndi ambuye Yesu. Ambuye Yesu atanena kuti wina mwa inu andipereka kwa adani anga. Nkumana ndina ambuye. Kodi ndina Petro anafusa Yohane. Poti Yohane amanena kuti Yohane anali mmodzi mwa ophunzira ambuye Yesu odzikonda. Ophunzira ambuye Yesu ose aja twali salinga khalidwe kake ma characters. Ndi amagawa anthu kuti uyu anali khalidwe lakuti Yohane anali khalidwe lodzikonda. Amafuna zonse zikhala zake. Muona ndiomaliza kuje kufa pa ophunzira ambuye Yesu. Ose ataifa anakhala yekha. Amafuna zonse moyo ukhale wake. Ukumbukira anakumbana ndi ambuye Yesu ndi mbale wake Yakobo. Ambuye bwanji mufumu wanu wina akhale kudzanja lamanja wina kudzanja lamanzere kudzikonda ndi mbale wake. Ayiwala anzawo anali khalidwe lodzikonda. Iyeyo nthawi zonse amakhala pafupi na ambuye Yesu. Samafuna kutalikirana na ambuye Yesu. Ndiyetu amalemba tu zakuti ophunzira amene amankonda kwambiri. Amalemba ndiyeyo tu akuyekha akulemba yekha tu. Ophunzira amene ambuye Yesu amankonda kwambiri. Ophunzira amene ambuye Yesu akamkonda kwambiri. Ophunzira palipo sangotero kudzikonda Yakobo. Yohane anali chapatali. Na Yesu tu ndi amene akunena kuti ophunzira wina anali chapatali. Ndiyeyo ndi Yohane. Ambuye akuvutika uko kwa ambuye iye ali chapatali. Ndi atakapezeka pafupi ambuye Yesu atafa tsopano ali mmanja awatsitsa pamtanda ali manja mwa amayi wake amayi Maria. Mujamati nayu mwana wanu iwe nawa amayi yako. Iyeyo amafuna zomwe zimenezo kaya kuti ambuye anena kuti nawa amayi yako kachani anaonekera pamene pasona ambuye Yesu afa anthu abalalika iye nkumabwera pafupi. Ambuye Yesu kamoyo kotsala katangotsala pang'ono atapeza kamphamvu talankhuleko pamene anoti nawa amayi yako nayu mwana wanu. So ndi Petro anafusa Yohane kuti iwo wayandikira kuti pafupi na ambuye afuse kodi ndani ampere akuperekeni. Ndi ambuye Yesu atafusa kuti ambuye kodi ndani. Ambuye anayankha kuti amene ndimususirepo pompano nthongo. Ameneyo ndi amene Yudas osachita sensi ndithu nkulandiradi nthongo. Chimuthu chija chinakonzekera. Chinakonzekera kuti chimpachika ambuye Yesu basi. Basi nkulandiradi nthongo atatangolandira nthongo asanatuluka makuti. Anasowa kukupana nda Yuda kuti akauze kuti munthu uja tiyeni. Kodi because it was planned kapena chifukwa ukhoza noti
nkunena kuti amene nimpase nthongo nameneyo ndine nkundipesadi ntchito zoti ndipereke ndine nakasipo sintha maganizo nkukachitadi kuti zinakhala bwanji kapoti chimuna zinali zokonza kale kapena koma anamutemberera athu ambo anamutemberera kuti tsoka munthu amene zikakhala bwino anakakhala koma mmene zinalili koma mwina anakalapa kapena fo anakalapa atakapepesa anakamkhulukira ambuye khalidwe anatenga chingwe kwa zinjata basi uthawa kwake nkomweko so za Yudasi zimene zochititsa manyazi kwambiri moyo wa Yudasi tisakhale moyo oyipa kwambiri timauchita umene wa betrayal timakonda operekana kwambiri kunenerana zoyipa kuti anthu achita akhale ni dambisi ni mzathu kuti anthu ade naye kukhosi kuti anthu amchotse ntchito anthu asamlembe ganyu munthu anthu amchite chipongwe Yudasi ndi umenewo tisachite zimenezi nikhalidwe loyipa tisachite ngati Yudasi tikhale anthu achifundo ndi anthu ena anthu amene kawiri anthu amene amatipereka ndi anzathu Yudasi anali mzake wa Ambuye Yesu anamkhulupirira Ambuye Yesu kumpatsa udindo samalira chuma chagulu koma unani zimene akuchita namene akupereka Ambuye Yesu so kuperekana kawiri kumachitika pakati pa mamuna ndi mkazi mamuna ambambo ana kupereka makolo kupereka ana achibale kuperekana abwenzi kuperekana zimachitika pa anthu odziwana osati anthu amene sitidziwana mbava kuti zikabe pakhomo pa munthu zinali ndi information pamakhomopo sanga mbava sibwera kudzaba pa nyumba pene sapadziwa amabwera kudzaba pa khombo pene amapadziwa amadziwira kuti amauza anthu amene amapadziwa pa khomo paja kuti anene kapena amafusa kuti pakuti nende kafika kwakuti muyenda mautu mwakuti kodi aujene kuti ndapeze nemapeza amapita kwakuti ndi anthu amene timadziwana so ni Yudasi amene amadziwana ndi Ambuye Yesu amene anapereka so si munthu wina wakwina ka Flavius panali soja wina wa Chiroma zina yake Flavius Flavius sitinganoti ndi amene anapereka Ambuye Yesu Yesu amadziwa za Ambuye Yesu so ndi anthu amene amadziwa Ambuye Yesu Petulo Yudasi amene anachita chipongwe Ambuye Yesu right mwakamba kwambiri za khalidwe loyipa la Yudasi Petulo tamfotokozeni komanso tilowese mkati kuwina kufananiza anthu awiriwa Petulo anthu ena akatswiri amanena kuti Petulo anali nkhalidwe losakhazikika jowa pa wosadalirika anena izi lero mawa asintha anena izi lero basi mkumbukira inu ndi Petulo yemweyu tupacha amene Ambuye Yesu anamkoka pambali iye kukoka Ambuye Yesu pambali pamene Ambuye Yesu amauza kuti mwana wa munthu akukaperekedwa anthu akakula ansembe ndi Ayuda akampitisa ku bwalo la milandu kumeneko akampeza kuti ndi wolakwa akamupha koma tsiku lachita ndi Petulo anakoka Ambuye Yesu pambali Ambuye zisatero ayi zisatero ayi ndi Ambuye Yesu amuti choka iwe Satana maganizo akowo si maganizo a Mulungu munthu amene ndi osakhazikika papiri ali papiri Ambuye Yesu andawatengera papiri atatu Petulo Yakobo ndi Yohane mwana Yakobo Yohane pachibale anaotenga limodzi ndi Peter 10 papiri paja Ambuye Yesu anasandulika Petulo kuti tenti zikhalapo tizingokhalapo mpano asanazindikire bwinobwino asanapange interpret zinthu kale amakonda khalidwe mene losakhazikika losafuna kaye kuti apange sink zinthu achite digesting ku fotokozera bwinobwino zimene nthawi imene Petulo analibe ona mene kale kulengeza aine angakhale anthu athawi mane sinthawa nikhala nanu asanazindikire kuti nchani chimene chikuchitika okungolonjeza zinthu ndiye muja sopano zizachitika wambothawa sopano wambokana Ambuye khalidwe losakhazikika Petulo anali khalidwe losakhazikika munthu osadalirika Ambuye Yesu amamkonda however Petulo uja amamkonda chifukwa amoneka kuti anali munthu wa chikhulupiriro ndithu munthu amene angathe kumsira zinthu chifukwa anali munthu okonda amakonda Ambuye Yesu Petulo amakonda Ambuye ngakhala ali nkhalidwe limenelo losakhazikika koma amakonda Ambuye nchifukwa chake anamufunsa katatu Ambuye atauka kwa kufa kodi umandikondadi inda Ambuye makondani weta kosaza kodi umandiko katatu pajana mkana katatu ndi Ambuye Yesu amafuna kuti atsimikizire achite kanso kukana kulikonse akuchite kanso anamkana katatu avomere katatunso kuti akulonjeza kuti adzasamalira nkhosa
chifukwa Ambuye Yesu tu pa dziko lapansi kuti amayenera kukhalitsa ina akwana nthawi kuti abwerere kwa Atate yake koma amayenera kuti apeze anthu amene apitize ntchitoyo ndiye amafuna gulu la anthu limene likhale lodalirika ndiye ngakhale Petulo amaoneka kuti nali osadalirika anamkhulupirirabe nkupatsa makiyi ndiwe tenganibe makiyi bawa mkulu ngakhale tu kumapeto pali legend Peter imene amainena akuti kumapeto ndithu amoyo wake Petro amathawabe akuti amachoka mu mzinda wa Roma chifukwa anakafera ku Roma limodzi ndi Paulo ukumbukira date lake imene timachita chaka pa 29 June akuti amathawa kuchoka mu mzinda wa Roma itavuta persecution kumeneko akhristu akunzunzika ndiye amathawa akutuluka anakumana ndi Ambuye Yesu gululu Petulo kundithawa atanachita manyazi nkubwerera ndi basi andigwire atanamugwiradi nkumenya nkuti amkhomereso pa mtanda ndeno khalidwe yanyu ibala a Roma ali ndi system ena kuti ngati chigawenga achipeza kuti ncholaka munthu afuna kuti ane kuti aphedwe koma ndi Mroma amamdula munthu akakhala kuti si Mroma amampachika pa mtanda ndi punishment yake kapena stake amazitulizima stake kumakhala kuti ndi mwina chimtengo chosema chokhala ngati chimkondo koma chili chimtengo achisema ndi amatha kumzika pamenepo kapena kumkomera pa mtanda akakhala kuti ndi Myuda kapena wachira wa noni Roman amene kuti aphedwe pokomera pa mtanda kapena pa stake akakhala kuti ndi Roma amamdula munthu ndi chikwanje ndi Petulo sanali Mroma imfa yake pa mtanda ndi anamkhomera pa mtanda ndi akuti yeyo ananena kuti musanikhomere mmene munachitira aphunzitsi anga munikhomere upside down mutu ukhale pasi ndi anamkhomera pa mtanda koma mutu pasi manja kumtunda pamene Paulo chifukwa kuti iyeyo anali ndi dual citizenship anali Mroma komanso anali Myuda nde being Mroma anazindikira kuti ndi Mroma ndi ananena kuti timukhapa mutu Paulo anamukhapa mutu anangodula mutu ka amadula kamodzi ka kuti cholinga amene kuti a Roman citizen should not die a painful death ndi cholinga sona kudula mutu ko is not a painful death ngalo kuti sukumva kabasi siwa basi ngodula mutu basi kaka basi palibe so connection iliyonse for brain imathandizira kuti uzimva pain mutu the brain basi wapanga ujeni pali ngasi disconnection sopano mutu ndi thupi disconnection basi munthu mangotira pompo kaya chabwino khazi kuti ngasi koma ngwa kuti basi munthu palibe pamene pamtanda akakukhomera umakhala uli moyo ndi ma pain aja chithupi chija chizi koka mjeni Ambuye Yesu tamuganizira Ambuye Yesu because he was not a Roman, he was a Jew chifukwa anakhomera pamtanda pain imene inali pamene paja mmene amakumana nawo Ambuye Yesu yochisa ujeni kwa mantha kwa basi so ndimene zinakhalira za Petro komanso tinoti Judas pali masinarios angapo abambo yoyamba khalidwe la Judas komanso Petro gata Kristo hapa tikuphunzira bonji komanso funso lina Petro anazasenga mutu khutu la munthu jana bwezeresa Marcos now kulimba mtima kwa anthuwa atazindikira kuti wasengedwa khutu nthawi yomwe ndikubwezeresa nkubwera sobwinobwino kulimba mtima kwa anthu awawa kwa Kristo hapa zikuthandauzani pamene tili Mulungu woyera umenewo kulimba mtima Kristo azilimba mtima ndinena kuti kulimba mtima kuti nkupitirizabe wakuziona kuti munthu uyu akuchita ndizozizwa pakati pathu wasengedwa khutu munthu ndikubwezeretsa komabe ndikulimba mtima kumamuzuza kwa Kristo hapa osati zimenezo zinapangisa kuti apshe mtima kwambiri bwanji kuti ungachita izi another thing kuti chinambira nchani kukhapidwa kuchosedwa khutu ndi kumkana chinambira nchani Petro kuchosa khutu la uyu
komanso kumkana yanambira ziti chifukwa ndona ngati anambira kusenga khutu. That was the indication kuti munthu uyu anali ndi limodzi ndi uyu. Petro sonyezo kuti Petro ali limodzi ndi uyu. Ngati akusenga khutu ndoti ali limodzi anthu awo. Koma nawo pokana paja iyo amakana bwa kuti sinu mudziwa munthu ndiye wasenga kuti ubufwa chaji ngati sikudziwa chichonse. Anyway that is koma issue imene ukunena for sure atasenga khutu anthu awo atasengedwa khutu uyu zinaphisa mtimaso. Komanso chodabwisaso china ngati Ambuye Yesu anakwanitsa kubwezeresa khutu bwinobwino osanena kuti chochitika nchani munthu uyu anakawopaso kuti no akozotichita chipongweso china uyu akozotichita chile chilichonse imene angafune chifukwa if is able kubwerezeretsa akozotipha mosavuta munthu uyu. Koma sanasiya nangopitiriza perhaps mwina tisiye pa ishonena kuti zimene uchitika mene malembo ananenera titero chifukwa zonse zimene zikuchitika you can't explain lile kuti munthu wamusenga khutu munthu yemweyo akukana posachedwa apa anthu nkumana kuti nikupereka doubt kuti chifukwa samene ukhulupirira Petro kuti iwe nesa posachedwa apa senga khutu it means you are together with this one ndiye ukukana bwanji pano tiye 9 koma anthu khangati anakhulupirira. So all those things you can't really explain. Mwina tisiebe panena pamenepa kuti zimene uchitika monga malembo ananenera. Sinanenepo za khalidwe la Yudasi, nanena khalidwe la Yohane, khalidwe la Petro, Yudasi nanena kuti ali khalidwe la njibe Yudasi. Mwaneza Petro ndi Yohane. Yudasi anali okonda kobidi. De munthu okonda kobidi kawiri ni munthu osakhulupirika. Titero kapena tinene kuti osadalirika kapena munthu amene you can't really trust chifukwa iyeyo maganizo ake onse amakhala pa ndalama. Chilichonse amachiona in monetary terms. Olo anthu amaona in monetary terms. Olo si anagulitsa ngakhala Ambuye Yesu. So ni munthu amene osadalirika sungamdalire. Munthu okonda ndalama kuposa abantu nuopya akuzukuchita chilichonse. So ndi khalidwe la Yudasi kukonda kobidi osaika kwambiri osachita tendi kwambiri ku munthu ngakhale Ambuye Yesu omwe osapanga consider koma iyo ndalama patsogolo. Muna zija zimene amanena kuti kodi mafuta amene yonesa tinakagulitsa kupeza ndalama. Una zomwezonso akukachita zomwezo pa Ambuye Yesu pa munthu. Muli pa ndalama zingati ngakupasana na Ambuye Yesu. Munthu osadalirika. Alipo anthu ena pakati pathu amene timakonda kobidi kwambiri. Modabwitsa kunena kuti kodi awawa izona ndalamazi kukanika kuthandiza anthu. Chifukwa cha ndalama kukanika kuthandiza anthu. Osachita chifundo ndi munthu aliyense koma ndalama. Ndalama ngati yasowa koma achita chilichonse chotheka kuti ayipeze ndalama. Munthu ngati ali pa mavuto anguti zikomo ndizikupemphererani akakhala Mkristo. Zikomo ndizikupemphererani apepani ndizikupemphererani. No, but you can do something. So khalidwe la Yudasi ena tilinalo ndithu kukonda ndalama malo mothandiza wanthu. Right, pawiriwa opposite awiri Petro ndi Yudasi. Wina atazindikira kuti walakwa anakalapa. Wina anakatenga chinga kudzimanga. Iziso ziliponso pa Khristu athu. Ezonandi. Sono khalidwe limeneli la Yudasi kukadzimanga kufika pokadzimanga it shows kuti you don't have hope. So kuvomereza. Ulibe so chikhulupiriro mwa Mulungu. Ulibe chikhulupiriro kuti Mulungu angati kukhululukira utalapa. Tili munyengo tili muchaka cha jubile. Jubile ya chiyembekezo. Tizikhala chiyembekezo wa Khristu ngakhale timakumana ndi mavuto siyana aliyense ali mavuto wake. Palibe munthu pa dziko lapansi amene alibe vuto. Aliyense ali vuto lake. Olo anthu amene timaganiza kuti awande ali chilichonse kafuseni mwina ndi amene ali mavuto ambiriso. Ndi tonse tili mavuto. Tikoma tikhale chiyembekezo. Tikhale tili khulupiriro mwa Mulungu kuti angati kutithandiza. Alipo Khristu ena amapita kukalapa kwa nsembe. Alapa chimo lomwero kapena chimo limene analilapa kale sanalichitenso atalapa amalapabe chimo limene lamakulilapabe amaona ngati Mulungu sana khululukire. Ndi kuchimwaso tu kumeneko chifukwa you don't trust God kuti Mulungu akati kukhululukira ungolapabe chimo lomwero mene unayambira you think kuti Mulungu sana kukhululukira ifo mwina chimo linali likulu ndiye koma Mulungu ananikhululukira chimo limeneja ndi ngwalapaso it shows kuti ulibe trust mwa Mulungu. Mwasiyana pati ni Yudasi
Tendi kulupire mulungu kuti mulungu akatikhululukira mulungu watikhululukira. Mulungu amakhululuka. Mulungu sali ngati munthu ayi. Mulungu amakhululuka. Ndiye khalidwe lake la mulungu khululuka. Ndiye tizipita nchiyembekezo kwa mulungu. Tisakhale ndi khalidwe la Yudasi kutaya mtima mpaka na kwazikhweza anthu amene timazikhweza kapena inu amene mpaka na lero madzulo anu mulingalira zokadzipha. Kumeneko nkuzitaya ganizirani kumene anapita Yudasi. Mungazoti anapita kuti Yudasi. Ambuye Yesu anamtemberera kale amene uja. So tipewe khalidwe lotaya mtima nkubachita chipongwe yena kapena kuzita chipongwe kumene. Tisachite ngati Yudasi yani. Chabwino. Okay. Tikuchoka lotsopano takamba kwambiri timakamba za Yudasi kuti akampereka kumugwira kumpyopyona ndi kumpereka takambapo za Petro kunkana Yesu tikubwera ku loweruka loyera kuti timalizitse zonse. Mene zimakhalira tsopano miyambo yathu lachinayi loyera kumakhala misa za kukumbukira phwando lotsiriza la Ambuye Yesu pa dziko lapansi. Ndiye kuti kumakhala miyambo ya kutsuka mapazi menemo kumakhala mwambo wa kupembedza Ambuye Yesu kuchezera kupena machezera machalichi kubwalo la kuguwa losira ndi lachinayi loyera limeneli. Then lachisanu loyera kumakhala kuti kulibe mwambo wa sembe ya misa iliyonse. Lachisanu loyera Kristu mama wa ena amapita kunjira za mtanda ukayenda kuzungulira kukumbukira ma station amene Ambuye Yesu amayenda akupita ku Golgota. Kale amanena kuti njira mtanda zichitikira ku Yerusalemu kokha basi kumene Ambuye Yesu anayenda ndi anthu amapita kumeneko. Then pang'ono anamba kusintha kuti yayi tingathe kuchitira koso kwina mpaka na pano panaita jeni kuti amadera Mose a Kristu kumene ali tingathe kumakumbukira njira ya mtanda imene ya Ambuye Yesu pokuchita njira ya mtanda kwathu komweko. Lachisanu malachisanu lomwero masana filikoloko ndiye mwambo wakulu tsopano umene ndi wofunikira kwambiri kuti aliyense akhalepo tichite limodzi mwambo wakukumbukira imfa ya Ambuye Yesu, kukumbukira manzunzo a Ambuye Yesu, kusauka kwa Ambuye Yesu. Ndiye lachisanu kutchalichi filikoloko limakhala mwambo wa mapemphero osati kuti sembe ya misa ayi. Chifukwa lachisanu loyera sikukhala sembe ya misa pa dziko lonse lapansi matchalichi athu sikukhala mwambo wa sembe ya misa. Chifukwa Ambuye Yesu tsiku limene Ambuye Yesu anafa sana anapereka sembe wokha. So sembe ya misa imene imaperekedwa ndi mwini wake waipereka tsopano ya pa mtanda. Ndiye tonse magazo athu onse focus yathu imakhala pa mtanda wa Yesu Kristo. Ndiye mtchalichi mwambo wa masana kumakhala zigawo 4. Kumakhala chigawo choyamba cha mawu timawerenga mawu pajaja mawu yamba chiwiri ndi uthenga mawu atali aja. Ndeno kumakhala chigawo chachiwiri cha mapemphero akulu a Kristu. Kumakhala mapemphero a Kristu 10. Then chigawo chachitatu kulemekeza mtanda wa Ambuye Yesu. Kulemekeza tu mtanda usati kupembedza mtanda. Kulemekeza mtanda wa Yesu Kristu. Sopano mpembe pa mtanda apa lero pamene pachitika zazikulu. Mwina abamba musanapitirize pamene pamavuta kwambiri kupembedza ndi kulemekeza. Kupembedza ndi ulemu kwa mulungu wekha. Kupembedza timapereka ulemu, you praise, you adore, you God. Mulungu yekha ndamene timampembedza. Ambuye Yesu timapembedza fwa ndi mulungu. Mzimu woyera timampembedza fwa ndi mulungu. Mulungu Atate, Mwana ndi Mzimu woyera. So mulungu yekha ndamene timampembedza. Kulemekeza ndi kupereka ulemu kwa chinthu kapena zinthu. Ndi kulemekeza timalemekeza mtanda. Chifukwa zimatikumba mtandapo amatikumbutsa kuti Ambuye Yesu anatifera kuti atipulumutse. Timalemekeza mtandawo koma timapembedza Ambuye Yesu. So zosiyana kupembedza ndi kulemekeza. Timapembedza mulungu, timalemekeza munthu kapena zinthu. Zinthuzo zimene zikupanga symbolize china chake. Zikupanga symbolize munthu kumene chinthu khozo kha chitunzi. Chitunzi cha munthu. Timachilemekeza ngati chitunzi cha Ambuye Yesu timachilemekeza. Koma Ukaristiya chifukwa we believe mu Ukaristiya mwa Ambuye Yesu mwini ndiye timupembedza. Ndakumva ni kwambiri bambo. Kumbukira nokondedwa omvera kuti tili mkatikati mwa program iyi ya Catholic Perspective. Neso tikutsendera ndithu kumapita cha kumapetopeto malingana ndi nthawi. Mukambeponso mwina
nango yamba loweruka loyera kuti tafika ku loweruka loyera kukafika mpaka na ku Easter Sunday machula ka Easter tree dum hacha bwino Easter tridumu ndi masiku atatu pa chilatini tridumu 3 days masiku atatu amene kumene kunachitika zinthu zazikulu lachinayi loyera lachisanu loyera ndi loweruka loyera pamene timapanga mwambo wa nsembe ya misa iwauka lachinayi loyera pamene Ambuye Yesu anapanga phwando so very important kwambiri pamene Ambuye Yesu anatuma ophunzira ake kuti muzikatumikirana powasambitsa mapazi nde tridumu yambira pa lachinayi lachisanu pamene Ambuye Yesu anatifera pa mtanda kumene loweruka 6 o'clock nsembe za misa ziyambe amanena kuti nsembe za misa zisayambe sana kwana 6 o'clock ziyambe ikakwana 6 o'clock kapena kutsogoloko tisayambe msanga chifukwa tifuna tikwaniritse masiku atatu amene Ambuye Yesu anakhala m'manda kuti anauka patapita masiku atatu tsiku loyamba lachisanu anakhala tu anafa lachisanu chama 3-4 kaya lachisanu nde anzatu samawerenga 24 hours to amawerenga kuti day ni siku so lachisanu 1 loweruka ndeti siku limamba ni 6 koloko ndeti lachisanu anafa isana kwana 6 koloko ndeti day 1 day 2 itakwana 6 koloko lachisanu ndoti litalowa day 2 limene ndoti tayamba loweruka loweruka 6 koloko madzulo tayamba day 3 ndoti tayamba Sunday so ndi lachisanu loweruka Sunday masiku atatu so Ambuye Yesu anauka m'manda tsiku mamawa la Mulungu so koma nsembe za misa zimamba 6 o'clock Saturday 6 o'clock pa Chiyuda yayamba Sunday chifukwa chake madera ena kupanga misa 6 o'clock loweruka kapena 7 o'clock loweruka madzulo ndio mwapangiratu ya Sunday olosapita kuchalichi Sunday wapemphera kale chifukwa 6 Saturday mwayamba za Sunday chifukwa chake olokuno ku radio ngati mmatsatira program ya Soul Searching amapanga mau asande ndimakauti tayamba Sandero 6 o'clock so program imakhala 7 o'clock ndio tilikale msande pamenepo talowa Sunday chifukwa chake Saturday sitika sembeza misa kuno ku radio sitibwereza sembeza misa za mamawa chifukwa ndio titalowa Sunday tikaika sembe ya misa ndiye kuti ndi anthu amene anapanga hayala anatipempha kuti mutipangire mutiulutsireso madzulo sembe ya misa iyi ka divine messe anali kuchani apa tajambula misembe ya misa ndiye imakhalako 7 koloko Saturday koma normally sitika sembe za misa chifukwa yoti tayamba Sunday alright malingana ndi nthawi amandolozera kuti mwakhala ndi nthawi yochuluka motero kuomba mkota pa zonsezi kuyambira tsiku la phulusa kuyenda pa msande kudzafika uko kudzafika kuti tikusaukana kwambiri mazikizira kunena kuti tipemphere zolimba chifukwa ninja apa ngakhala Ambuye Yesu amalimbikitsa kuti tizipemphera mzipemphera nthawi zonse ophunzira ake kumene anauza msagone tiyeni mzipemphera so tiyeni tizipemphera kwambiri kumene ndithokoze kwambiri kuti Kristo I'm very impressed kuti Kristo akatolika ambiri amalemekeza kwambiri I think amakonda kwambiri nyengo ya Lent pa nyengo zonse anthu ambiri amakonda nyengo ya Lent I think we know kuti we are sinners timavutika ndife amene tinafetsa Ambuye Yesu amene tinavutitsa Ambuye Yesu ndi zolakwa zathu ndi anthu timazindikira nyengo ya Lent anthu amatuluka tsiku la phulusa anthu amatuluka kwa basi ndi nkhope zina zimene sunazionepo mchalichi tsiku la phulusa zimabwera so papa that's very good you know kuti ngakhale umachita ulesi zina ndi zina koma umadziwa kuti ndiwe ochimwa uwena kuti ulimbikire uzilapa anthu amalapa amachita ntchito za chifundo ambiri moti kotero kuti ambiri amanena kuti koma Lent nakhala kuti zingokhala chaka chonse Lent bwezi kukhala bwino ifo bwezi anthu kuliba anthu ochimwa bwezi tikuli yesetsa komanso ntchito za chifundo bwezi ambiri amalandira ntchito za chifundo ambiri tu akulandira zinthu chifukwa ni Lent kungotha Lent zasiya tino tizipitiriza khalidwe meneli la limene timakhala no Lent chifukwa this behavior ya Lent yeno khala moyo wathu tizilapa tizigwira ntchito za chifundo tizisala yeno khala moyo wathu osati nyengo ya Lent yokha so I should encourage anthu kuti tilimbikire tipitirize
khalidwe limene timalionesa mu Lenti kukomerana mtima tizichita zimene zosatika talenti basi ndoti zonse zathanso so ndiwafune zabwino zonse Khristu kulikonse nyengo yabwino ya Lenti pamene tikumaliza Good Friday yabwino kupemphera bwino mwina already warning Good Friday njira za mtanda kumakhala kuyenda midipiti banthu ndiye kumakhala mipingo inaso amayendaso a Chikhristu ena mipingo ina nde nalipo cholinga chake mangokhala kuti akasokoneze ndi za Mulungu izi sima demonstration yaja timadziwa ndi za Mulungu izi mufuna msokoneze ndani upeza tsoka weka ukafuna usokoneza nzako uona sizikuyendera tiye tipemphere mwamtendere zatu tiye talole apemphere mwamtendere usasokonezana sima demonstration ukapeza ena akhoza kugenza kuti mwinani mademo ambotenga vikwanje embukhazira abantu opemphera ayi ni njira ya mtanda ya anthu akupemphera usatenga vikwanje ndiwafunira zabwino zonse maliza motero ndathokoza kwambiri kuti munabwera program ya lero ya Catholic Perspective. Ine langa dzina ndi Peter Dumayo. Koma sinali ndekha nali ndi bambo Louis Chikanya. Pakati za kumanenso tsiku lina mwakoma nonse pitizani kumvera ma program osiyanasiyana pano pa Radio Alinafe.